Tumakder tayo amin and turn your Bibles with me to Matthew 24. Matthew chapter number 24. At datayon ka deti maudi kakabsat nga punto, deti lesson tayo may panggep iti membership. Okay? Do kasano iti kayat na nga sawen, iti panagbalin nga paset ken kameng iti Hosanna Bible Baptist Church. Okay? Matthew chapter 24 verses 24 aging gana ti 26. Okay? I think it's 44, sorry. 44 aging gana iti 46. The Bible says in Ilocano, basag ti Ilocano, gapuna adda kayo met kumaasi sa sagana, tainton oras adi kayo ipagpagarup, tuy anak ti tao umayto. Siya sinno nga rod ti adipen ama pagtalkan, faithful. Deta kakabsat iti topic tayo itang abigat. I will share with you the 7 marks of a faithful church member. Dapat maamuan tayo detoy, maadal tayo detoy, tapno amu tayo nga ikararag iti apo, digito'y nga banbanag iti panagbiag tayo. Let me continue. Siya sinungarod di adipen ang mapagtalkan ken masirib nga inkabil ni apuna nga agaywan iti sanga kabalayan. Tapno ikan na idati taraon no pan nakaipaay na, bendito dayjay nga adipen nga masarakan to ni apuna inton umay akasta iti aramiden na. Okay? So blessed is that servant. Underline the word servant. Nagasat dayjay nga adipen whom his Lord, okay, when he cometh shall find so doing. Ti daytoy nga bigat, daytoy nga message ti prayer ko agbalin tayo amin nga blessed. Dayjay ko na ti Bible nga blessed is that servant. Dayta kuma iti maibaga ti apo kada tayo. Nagasat kayo nga member ti Hosanna Bible Baptist Church. Bendito kayo. May ibaga kumati apo, blessed is the Hosanna Bible Baptist Church because when the Lord cometh, He will find those members doing. So anyada, dagiti masapol nga amwen tayo, tapno agbalin tayo nga maibilang a blessed wenno nagasat. The 7 marks of a faithful church member. Agkararag tayo, naindaklan nga Dios agyamang kami, iti daytoy nga kami adalan nga lesson. Ta kayat mimot iti maibilang apo nga blessed. Nga kunam ti saom, blessed is that servant whom when his Lord cometh shall find so doing. Anyada kadi apo, dagiti rumbeng nga aramiden mi, ken masapol nga da iti biag mi, tapnon into no umay ka apo, masarakan na kami nga napudno ken ka. Ikanak ti wisdom nga adipen mo, marik na kumati bawat member ti concern to adipen mo, nga agbaling kami amin nga maibilang a bendito wenno nagasat. Kuam ti gloria ken dayaw, in Jesus' name we pray. Amen. Agtugaw tayo kakabsat. In the Bible, datayo ket saan laeng nga maibilang nga believers wenno namati ken Kristo. No diket datayo naibilang pay nga adipen iti apo. We are servants of the Lord Jesus Christ. Kita man lang deta kaabay mo itano, aglanglangamot lang nga servant ti apo. Ha? Kitantay man. Oh, kita man no, da kaabay mo ha. Oh, kadigiti families tayo. Ha? Oh, dejay kakabsat. We are not only believers, we are also servants of Jesus Christ. Adipen. Kung ano ti Tagalog ket alipin, wenno alagad, may isa nga agserbi. Now, mabaling ako na tayo, Pastor, I thought no, agbaling ka nga Kristiyano, agbaling ka nga nawaya iti panagbiag. Well, actually, no man is really free. Awan ti talaga nga tao nga maibilang kakabsat nga adawaya-waya na. We are going to define what that means today because amin tayo adipan. Either ni Apo Diyos, adipon ti Diyos, wenno adipon ti Diablo. It's either we are obeying, agtultulnog tayo, dagiti ibagbaga ti Apo, wenno
agtultulnog tayo, dagiti ibagbaga iti diablo. So no man is really free. You either belong to one of those two categories. Kas Kristiyano, nawayawayaan tayo manipod iti diablo. We've been set free from the tyranny, from the authority of the devil, tapno agbalin tayo nga servant of God. Like the Philippines, we've been set free from foreign tyrants, foreign control. Tapno ti kasta, we can be as a nation. Ngano anya iti dapat nga panagganayas, panagtaray, wano pa naka-maximize dagiti resources tayo, we can operate on our own. In Christ, we have freedom to be what God wants us to be. Nawayawayaan tayo manipod ti diablo, tapnon makapagbiag tayo kas pagayatan iti Apo, ket maaramid tayo dagiti pagayatan iti Apo. So deta ti dapat may establish kada tayo. We are servants. My question to you is, whose servant are you? Damagaman ta kaabay mo ita. Whose servant are you? Siya sinno ti makin adipon king ka kunaman. Ala kitan tay man digiti kakabsat di Australia ta aduday. Alaman ipakita man. Oh, kakabsat, whose servant are you? Can you look at your seatmate and ask? Agidang kayo ibagam ta kaabay mo. Ready, go. Whose servant are you kunam? No alaam ti simple nga balikas, siya sinno iti pagserserbiam. Di nga men? Siya sinno sursurutem. Kasi no one is really free No hang nga ti apot surutem, ada sa bali. No hang nga ti apot pagserbiam, aday di sa bali. So it must be established, iti point nga, we are all servants. The only question is, who is your master? Okay? In our case, as Christians, our master is the Lord Jesus Christ. Okay. So na-establish tayo. Adipon na tayo. Next. Iti 1 Corinthians chapter 4 verse 2, umuna Korinto, kapitulo 4, versikulo 2, kunanad to'y kakabsat ti Ilocano, kastamet, masapol adagiti agaywan. Another word for servant ket steward. Okay? May tungkulin, ada na italag, in charge. That's the meaning of steward. You are in charge of a property or possession that belongs to a master. So practically, deti biyag tayo, dagiti resources tayo, dagiti amin nga mabalinte nga enjoyen, naggaputi Apo, impabulod na laeng kada tayo. Let's never forget that. Victories and all are all borrowed from God. Impabulod lang ti Apo. And the Bible says, it is required. Ano ti requirement? Not ability. Not talent. Okay? Hanga ti requirement king ka, kat nalaing ka kadihaan. Ti requirement king ka is what? That a man be found faithful. Okay? So, God requires faithfulness. Now, apay kakabsat nga importante kini Apo Diyos, that is faithfulness. Okay? Kaya I want you to realize in this message today, nga, that is faithfulness, iti nasisita ti Apo. That is panag-faithful tayo. Iti nasisita ti Apo. In Matthew 25, verse 21, Matthew chapter 25, dedicat story DJ parable of the talents. Aya, ada iti talo nga adipen. Jemesa na ikanti 5. Jemesa 4. Jemesa, manutin na ito. Jemesa 5, jemesa 2, jemesa ket maysa. Kuna jemaster, agsubli akto. So nagsubli. Dedi 5, iti talent na, wano, kwarta nga daking kuana, in-invest na, nag-profit, another 5. So nagdoble. Same thing ka DJ 2. Ngam di may isa indulin na. Now, listen to what God said, ka DJ adipen, nga nang i-invest. Ada na may anna, ka DJ intenti, apuna. Matthew 25:21. His Lord said unto him, anak ko na, well done, thou good and faithful servant. So, ti komendaran ti Apo kakabsat ket jay faithfulness tayo. Let it be known to all members of the HBBC family, kanda tayo amin nga Kristiyano, daytoy ti kababalin nga masapol
nga maipataod iti biyag tayo asa nga pada. Faithful. Because the Bible says, welcome thou good and faithful servant, thou hast been faithful over few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord. Ti faithful ti Tagalog ket matapat. Matapat. No Ilocano, napudno. Deta ti Ilocano na, napudno. Maasaan. Matalik. Mapangnamnamaan. So, the question, ti apo kada tayo ti dayti nga bigat is, are we faithful? Napudno tay kadi keng kuana. Maasahan na tay kadi. Mabalin na tay kadi nga mapagtalkan. Mapangnamnamaan na tay kadi. So, ita nga bigat, ipakita kada kayo, dagiti pito nga area, wano aspeto, nga ti apo, ket kayat na tayo nga mapangnamnamaan. So, this is a very good information today. Valuable information to all members of HBBC family and to those aspiring nga maging common kadayti nga church, kakabsat, daytoy iti sapulen ti apo nga area of faithfulness. Faithful is emeth in Hebrew language. Yung amin original ti Bible kat Hebrew kan Greek. The Old Testament, Hebrew. The New Testament, Greek. In the Hebrew word, the word faithful is rendered trustworthy, mapagtalkan, firm, haan nga nalaka nga magaraw, reliable, mapagpiaran, okay? Mapagsadagan. Okay? It is adherence to promise. No adda inkarina tungpalan na. No adda imbagana aramiden na. That is faithful. In Nehemiah chapter 7 verse 2, the rebuilding of the wall to Jerusalem, kuna na ti Bible, I gave my brother Hanani and Hananiah, the ruler of the palace, charge, isut nang italkak ti panaka-supervise ti Jerusalem kuna na. Apay, for he was a faithful man and feared God above many. So, tapno datayo ket mabalin nga italkan ti apo, ti adupay ken dakdakkel pay. Kaya't yumot lang ti mapagtalkan ti adupay kakabsat. Amen. Kaya't yumot lang nga mapagtalkan ti dakdakkel pay nga banag nga aggapo ti apo. Okay, ti sapsapulen ti apo, faithfulness. Faithfulness is a rare, manmano, narigat kat makabirok, but it is a vital ingredient. Importante nga ramen, tapno agbaling nga natibker na lagda, ken nabunga dagiti relationships tayo. Family, this is also applied in the family. Iti business, iti work, iti government, most especially, iti church tayo. So, naawatan tayo, establish ko number 1, we are all servants. No man is really free. But we've been set free from the devil to be what God wants us to be. Agserbi keng kuana. So nakita tayo nga as servants of the Lord, ti required ti apo kada tayo is what? Ibaga tayo man, everybody say, faithfulness. So this morning, let me share with you the 7 marks of a faithful church member. Anya iti makita tayo, iti maysa nga church member nga isunag at maibilang nga faithful. 7 detoy. Ngem, upat lang tinak idasarpelang ita. Okay? Course meal detoy. Hanga eat all you can. So, han nga maito damin, upat lang. If I am going to put another title, I will put it in this way. These are 7 ways God will evaluate our faithfulness. Kalamay mayat deta nga plastar. 7 nga area nga pang-evaluatan ti apo ti faithfulness tayo. Okay? Clear ba? So, pastor, anyada digitoy nga area, wano aspect nga pang-evaluatan. Kala jay talo nga adipan. Okay? Tinang evaluatan jay master ti faithfulness da, kat day jay ada nakita na nga profit. Di jay na ikan 5, napagdoble na.
So faithful kung na ka di jay, isot evaluation, isot performance review na. Isot ng review na di performance di tao no faithful. Di na ikandwa na pagdoble na. Di mesa gaputa adabuteng na haan nga risk taker, mabuteng ag negosyo, indulin na, ingkali na. Kat ko na DJ Master, wicked servant. So, kada tayo kakabsat, nga members iti church, idasar ko kada kayo, manipod ti Biblia, anyada dagiti pito, nga ay area, wano aspeto, nga pang-evaluatan ni Apo Diyos ti faithfulness tayo. Kat datayo, evaluatan tayo tumot, ti bagbagi tayo. No, adda pagkurangan tayo, akat dayjay kakabsat, iti ana, i-reinforce tayo nga area. So nga, this is a performance review. Habang nga di na tayo pa in-evaluate ti Apo, ijay langit, awan tayo pa ijay, evaluaten tayong ti bagbagi tayo, based kada ito'y kakabsat nga banag. Are you ready? Okay, ready kayo kakabsat? Okay, hintay ti number 1. Umuna, nga aspect kat detoy. Damagan tayo ti sarili tayo. Number 1. Am I obeying God's word and His servant leaders? Okay? Deta ti number 1 nga pang-evaluatean ti apot faithfulness tayo. Am I obeying God's word and His servant leaders? While you are copying, basaag deti John 14:15. Kunana, no ayatendak, anak kunana, tung palen yo, dagiti bilbilin ko. If ye love me, keep my commandments. So, the issue dito'y kakabsat, dito'y word of God. How obedient are we to the word of God? No kaya tayo nga i-measure ti faithfulness tayo, kundi di pa nag-grow tayo ti pamati tayo, it will be measured not by the length of our attendance. Hanga di kabayag tayo nga attend. May isa dayjay. But basically, ti pang-measurean ti Apo, dagiti sa una nga naisuron kada tayo, of which marami na yon, ha? Naisurat tayo ti notebook tayo, reviewin yun to. Manu ka digijayan kakabsat, iti naipatungpal tayo. Manu ka digijayan ti naaramid tayo. Okay? Manu ka digijayan ti sinurot tayon kakabsat nga nagbiyagan tayo. So, data kakabsat, iti measurement ti faithfulness ti Apo. On the other hand, dito Hebrews 10, verse number 17. Agtulnog kayo, kadagiti mangidaulo kada kayo. Ket paiturayan kayo, taigagada dagiti kararwayo, akas la isuda, ti mangidatagto, tapno aramiden da daytoy asirarag o, ket saan na sililiday, ta daytoy ket awan iti magunggunayo. Amuyo kakabsat, listen very carefully. Now, apay nga importante nga may explain detoy. The church is God's nation. Ha? Deti Hosanna Bible Baptist Church, ket kasla maysa nga nasyon. God's nation. Maliwanag yan sa 1 Peter 2:9. Ye are a chosen generation. Kunana, a royal priesthood. Anak kunana jay, a holy nation. Jay daan na tulag, tinasyon ti Apo, jay Israel. Okay? Iti baro atulag, New Testament, tinasyon ti Apo, daytoy church. In our case, locally, the Hosanna Bible Baptist Church and Family. So, ti imatang ti Apo, we are one nation under God in the name of Christ. As a nation, we are being governed by His Word. Iti constitution tayo, deti sa uti Apo. Iso nga awan ti agbubutos yan ti unag ti kapilya. Inti church tayo, unlike other churches, awan iti agbubutos ditoy. Aya, there is no votation in the church. We have the pastor-led leadership and the church is a participatory. So, han nga dete kalatid at mga gumatang tayo't sabsabot kakabsat, agbubutos tayo, let's divide the house. O, sinot mayat ti lima nga sabsabot, o, agitayag da. Sinot mayat ti dua nga sabsabot, kasjay. O, kakabsat, agpatak dertay ti kapilya, sinot mayat, okay. Sinot madi, hindi po ganon ang ating sistema sa Nation of God, Deti Church, THBBC. Okay?
Our church is governed by a theocratic form. Anat kahit na nga sa theocratic form, the word theos means God. Okay? Kratein means to rule. So, dating a church, unlike the government, democratic. Democracy, dito kwa tayo, Pilipinas and even the US, ngem ti Pilipinas kakabsat, ay ti church kakabsat is a theocratic form of government. God rules the church through His servant. So, gaputa it is the nation of God, kasta ti panangkita ti Apo, may isa nga family, may isa nga nation, ti pastor insa at ti Apo nga mangidaulo. Kat ti pangrukodan ti Apo ti faithfulness tayo, akas membro, kat no kasano ti panaki-participar tayo. Kasano ti panagtulnog tayo, ano pa iti word ti Ilocano? Panaki-kooperar. Uno, jay panaki kaysa, dayjay. Kasano tayo nga makikaysa, kadayjay panangidaulo iti insaad ti Apo, nga mangiturong iti church. Kasta kakabsat iti Hosanna Bible Baptist Church. So kada kayungan nyo, ma-realize yu ita nga, pastor ta, ada nagatendak idi nga church kat agbubutos da nga agpaiso. Ada digitay deacon kat kumontrada iti pastor. Adamat digiti miyembro kat kabagyan ti pastor asidag kat agka handamat agsisinuro to, naging gana nga nagudwa-gudwa, nagisay-gisay di church. Hindi po ganyan ang nais ng Panginoon. Okay? The church is God's nation. It is a theocratic form. Ni Apo Diyos ti mangidaulo. Kat ti sauna isut konstitusyon tayo. Hantay nga amendaran. We never amend the Bible. Unlike the konstitusyon tayo, mabalin nga mabaliwan. Mabalin nga manayunan. Mabalin ka. So nga, dita Senado kat ano obrada, agsasarita da. Di nga men, agmi-meeting da. Lower House, Congress, mangipasa dati lintag. Tunukwan, review ti Senado. Sadan to ipasa di President, pirman. Datayo kakabsat, deti Constitution tayo, awan sa bali, no saan nga deti Biblia. Final, dito yan, isutsurutan tayo. Kat ti sistema ti church tayo, ti pastor, ipatungpal na digitoy nga instruction kan bilin iti Apo, kat datayo nga church, a nation under God, masapol nga makikaysa tayo. On that aspect, rukoden ti Apo kakabsat, how faithful are we? Kadayjay nga panakidanggay tayo, iti panagserbi iti Apo. Nalawag kakabsat. Amen. So am I obeying God's word and His servant leader? Iti democratic form ngamin kat government of the people, by the people, for the people. Ti church, government of God, by God, and for God. So, dakkel di diferensya. Ti democratic, gobyerno ti tao, nga idadaulwan ti tao, nga para iti tao. Ngam iti church saan? Gobyerno ti Diyos ti agisaad, kat anyaman nga balaygi, amin, maaramid, para aming kengkwana. That's why it is a theocratic form of government. Kada kay dito Australia, ti church tayo, theocratic form of government. Iso nga ada leadership, uri adayo kayo, ti leadership aggapo iti pastor. Isut mangipatungpal, mangipaturong, mangipataray, iti nation, muno deti church ti Apo. Kala ti arig nakakabsat kat kwa, family, kita nyo akala ko mapamilya. Di pa ti pamilya at dati ama, isut na isaad nga mangidaulo. So agtulnog, sumurot, makikooperar, tapnon ti kasta, nasaya at kakabsat iti urnos, talna kapya, talinaay kan napintas ti panaganayas, iti pamilya. Ngamno ti anak nasukir, nasubag, akat talaga nga agkaroon ti parikot ti unag ti pagtaengan. Ikang kay ti another example, tapno clear kakabsat, yan ti pagubraan. Kita nyo di construction, ti pastor kala forman, co-laborer Di ba ti foreman makipagtrabaho mat? Amen. Oo. Ti engineer ken owner ni Apo Jesus. Isut makin design how the church ought to be run. No kasano ti dapat urnos, anya ti dapat aramid, aktibidades, panggep, programa, ti Apo amin, babaan ti sa una, ti makin idea, ti dapat nga design, perspective.
So, God is the engineer, the architect, and the owner of the church. The pastor is the foreman. Kat datayo kakabsat, at dada skilled, digitay trained, co-laborers, at dadamot digitay anapay, mason, kan digitay helpers, dapat digitay para aramid merienda, amen. Karaman na lata amin di construction. At awanan na kakabsat noong nagpameriendan di peglus doy digiti agubra. So, makita yung kakabsat, maibuangay iti kapilya, ti balay, ti construction, through deto'y kastoy nga sistema. The church is the same way. Deto'y kakabsat iti blueprint. Okay? This is the blueprint of the church. God is the engineer, He is the architect, and He is the owner of the church. Ginatang na It's His property. Datayo, ginatang na tayo amin. Kukuha na tayo iti apo. So, datayo amin, kas members, idaulwan ti porman, sindi porman, pastor, hanga porman nga na pobre P-O-O-R-D-J, porman. Foreman. One who goes beforehand, meaning isuna ti mangi supervise. Although he works alongside, we work alongside the foreman. So, amin tayo should cooperate. It is in that regard, kakabsat, nga kitkitaan ti apo, ti faithfulness tayo. Pastor-led, not deacon-led. Mabaling kada kayo nga, dado mga buy-buya itata, you've been through some churches, adada background you have deacons in your church. Kat makitam, dado mga churches, kat deacon tinaturturay ng di pastor. So ngagbaling, kung ni pastor jo, agbaling nga demon-led. Nga deacon-led. Hanakas jay kakabsat. That is not the way the church ought to be governed. It should be led by the pastor through the men of the church, datayo, dagiti pampamilya tayo, dagiti kakabsat, amin tayo, dagiti pastors, preachers, work alongside, kadayjay, pastor nga insaad iti apo. So dayjay, so nga ti question ita, am I obeying God's word and His servant leaders? Okay, hintay ti number 2. May kadwa, adupay di nga point ngem enough di jayan nabatad straight di jayan nga kabsat. Number 2, nga pangrukudan ti apo ti faithfulness tayo. Number 2, damagan tayo ti sarili tayo. Do I attend church corporate worship? Do I attend church corporate worship? Apay kakabsat, the Hebrews chapter 10, as you are copying the note, I want to read Hebrews chapter 10. Okay? Basa dito Hebrew, kapitulo 10, versikulo 25. Hebrews 10. Anati ko na natin na santuan nga surat. Di tayo baybayan. Okay? Di tayo baybayan. Dagiti panaggigimong tayo. Amen? Kakabsat, di ba? Dito ilangan na question an our personal, di nga min nagdakkel a blessing ti gimong kakabsat? Di jay lang a question personal, di ba nagdakkel a blessing ti gimong? Amuyo ka di nga hundreds of people, both here in the Philippines and around the world, abanganda dito gimong tayo. Do you realize that? Do you realize, brethren, nga every service iti HBBC, hana bumabati 700 views. Can you imagine that? So, dadagbuy-buy at Middle East. Naibangal daw yung ta Middle East. Dita Australia, Singapore, Hong Kong, Norway, Russia, Taiwan, and other places. Luzon, Visayas, Mindanao. And we have chosen nga Ilocano. Dito preaching tayo. Kakabsat tap nun, talagang digitay Ilocano kat saan laang maawatan da, mapnet, sa bali ti raman ti Ilocano nga mensahe, di nga aming kakabsat. So, basically, deti gimong tayo, di lang personal, blessing na sa atin. Pero, hindi lang yun Ang ating pinag-uusapan, deti Hebrews 10:25, kunana, di tayo baybayan, dagiti panaggigimong tayo, kasti kadawyan dagiti daduma, no diket agbibinalakad tayo, ket nang nangrunapay, gapo tamakitayo, nga ti aldaw ket umas asidegen. So, ti pakpakita ti Apo ijay kakabsat, faithful tay kuma, nga
ag-atendar, ken makipasat, kadigitoy gimong tayo. Now, talo nga ba nagtindak ipakita ket amuyo nakapimpintas deti kakabsat. Kasi malaksid nga, deti siyempre, deti topic tayo, faithful church member, pero i-encourage kayo kakabsat kasi nagpintas umuna ti amin, deti priority. Ti tao, if we want to be successful, we must learn to set priorities. Ayan. No priority ko na tayo, deti ngamin pa nakigimong, it is God's instruction. Tingko na akong, ipatungpal tayo, deto'y gaputa God's instruction, and He expects that we give utmost importance to it. Look, importante ti trabaho. Okay? Importante ti panagbasa. Importante iti panagsapol. Importante ti panaginana. Pananga, no awan di gito'y kakabsat, anat mapasamak king ka. Akot physically, marigatan. Right? Ngem dito'y panakigimo, saan laang nga importante kada tayo. Nang nangruna pa nga importante iti apo. Kat masapol nga i-prioritize tayo. Example, no kuna deta agpabalay, uno deta engineer, Foreman, detoy iti aramiden nyo. So ni Foreman, irelay na kadagiti agubra. Itatta, deti iti ubraan tayo pela nga, agpalitada tayo ditoy. Eket no sabalit inubra day jay maysa, akat madi akakabsat. Masapol nga di instruction, di engineer, uno day di agpabalay, especially di engineer, kung di agpabalay, gaputa, importante. Kan DJ authority, kakabsat, DJ engineer, kan di agpabalay, ekat it must be given utmost importance. So, deti gimong kakabsat, Sunday morning, Sunday afternoon, kan deti pa nag-gather tayo ti prayer meeting Wednesday night, God's instruction, and it must be given utmost importance. So, the issue is priority. Isong ano ti Domingo gat nakaset tayon, Matthew 6:33. Dita kapela nga trabaho. Dita kapela ang pagubraan. Unaeg iti apo, because all these things shall be added unto you. Mainayon to, blessan to ti apo. May ikadwa kakabsat, deti pa nakigimong, hanlaang nga issue of priority, it is also an issue of parenting. God, praise God kita nyo, digiti members tayo di Australia, permi nga maragsakan da, nga digiti anak da, numampi at dati Pilipinas, thank God ta at dati online, maka-attend, digiti pamilyada, naganak da, anak da, iti gimong. Parenting, it is a vital truth and practice that must be inculcated to our children. Masapol nga maipasagupsup detoy. Maimula kadagiti anak tayo. Nga uray awan tayton, automatic nga amuda, nga ti Domingo makigimong. Ti Malem makigimong. Ti Merkoles maki-prayer meeting. No, adaman digiti extra alakat other activities program ti church, but primarily these are the three major worship services and gathering iti Hosanna Bible Baptist Church. Kat amuyo kakabsat, kunan ni John Maxwell, isuna kat reputable nga lecture iti leadership, pati politicians kada babaknang kat kwa, ding ganda isuna nga lecture. Kunana, what we do has more impact on our children than all the lectures we can give them. That is a psychological thing. Kasi mas dumket kano kadagiti anak tayo, DJ makita da nga aktual kesa DJ nangagda nga imbaga tayo. Kasi DJ nangagda nga imbaga tayo, dakdakkel ti posibilidad na nga malipatan da. Ngam DJ maimatangan da nga aktual, dakdakkel ti posibilidad nga ma-retain ijay memoryada.
Nga mahal lang nga psychological dito. It is also biblical. Because Proverbs 22 verse 6 implies that a child has more memories of his early experiences and embraces them later in life. Isu nga ti kapintasan ka, digiti ubing, saan laan nga adu nga kagamitan, no diket good memories. Napintas nga digiti pakalaglagipan nga actual experiences da because balunan danto digita ti masangwanan nga aldaw. For example, idikalman iti aldaw, kahit kuna ni Mrs., inke alan digitay tight card tayon. Deta, napanday nala digitay tight card din kakabsat. Kat, rinugyanan nan nga in bunong. Suratan nyo, isudat mang isurat digiti ubing. Isudat mang isurat di tights da, isurat da di love offering da, isurat da di mission offering, isudat mang ikabil. So, early on in life, digito'y kakabsat, saan nga nalaga nga malipatan? Idi mo trabiin, di last night na, kagabi, bago nga maturog kami, patpaturugan ni Mrs. ni Kayon, dinevotion ko mo't digito'y dua, kung nagkadakwada, digito'y nga ron, pagsukatan nyo itong bigatan, kata, kung na ni Kirk, dito ito'y pagsukatak ito bigat dade. Si Kakatrin, dito. So, naiplastar, digito'y pagsukatan da itata. DJ kakabsat, kung natay siguro, Pastor, ana mo ti effect na deta kadigiti anak, amuyot effect na, it shows to them how important this appointment is. Why? Because we had to prepare a day ahead, a day before. Agasam, one day before. You know, di ba, nagpaskan tayo, alam ko man, nagpakasar ka. Di ba, kadagay nga naganak, no napadasan yung tinagpakpakasar. Agad kakabsat, 6 months. 6 months to 1 year nga preparasyon. Why? Special day. Kakabsat, hangka di nga special day ti Domingo. Iso nga, gapuna nga, kita nyo, ipakita man dita live stream, nakasukat digito'y kakabsat. Pakita nyo? Talaga nga pang Domingo. Alaman, nagpayapay kay man, brethren. Hello, good morning. Makita nyo? You see? Agpay so nga dadatabalbalay ng nakalong sleeve, di kita alagat bareng halang nga ta-apera, baka naka-short kay mo't kakabsat. Kala di kita ba? Timbak der ni Tito Loni, naka-full battle gear. Amen. Why? Because this is a special day. Dakay dita Australia, di ba? Uray awanak dita personally, ngam ti apo, at dita nagbabautan nyo. Kunana ti Bible, when 2 or 3 are gathered in my name, I am in the midst of them. No ti duaw no talo, kat nagtitipon gapo, tinagan ko, at daak iti nagbabautan da kunana. Isu nga, deta gimong tay dita, addad ta ti apo. Praise God, makitak ni Brad Errol kin ni Sister Raquel Agonoy, kakadwa da digiti ubing dadjay. You see? So, di kita kakabsat, irwam tay digiti anak tayo. Amen? May katlod ta persistence. No faithful tayo, talaga kakabsat nga hantay agsar din. Faithful believers don't know how to quit. They just keep serving. Uray adot problema, uray adot parikot, uray agsaksakit tayo nga madama itata, ti pagsayaatan na, uray masakit kagat, adda kayan tayo tabalayo, baka join kalat at serbisyo. Babaan ti online consume. But we don't quit. We don't stop to worship the Lord together. So, detat may ikadwa nga aspeto nga pang-evaluatean ni Apo ti faithfulness tayo. Nalawag kakabsat, umuna, DJ panakikamayot tayo, panagtulnog tayo ti maikas kasaba, kan panakikamayot tayo, iti panangidalan, panakaidaulo, iti gimong tayo. DJ ti number 1. Okay? Number 2, kasanumat iti panakigimong tayo. Data kakabsat. So, very simple. Nalaka nga tandaanan dito. May ikatlo kakabsat, umalis to ti oras. Number 3, do I help fulfill Christ's mandate? Do I help fulfill Christ's mandate? Ano dito yung mandate nga makuna kakabsat? Mandar. Order. Okay? Dito ikat instruction. Ti Apo, iti church nga masapol nga ipatungpal tayo. Iso deti Matthew 28, basa kada kayo.
pamilya ni Jesus Christ, sakbay nga agsubli jay langit, kadigiti mo na nga followers. O, kunana kadigiti mo na nga followers, in kayo nga road, ket pagbalinen nyo nga adalan, dagiti amin a nasyon. In kayo, that is saturation. Pagbalinen nyo nga adalan means get them saved. Mamamuda ni Kristo as personal Savior. Baptizing them, bautisaran yun to ida. Kat isuro yu ida, dagiti amin na banag, kunana. Nga inbilin ko kada kayo. So, daytoy kakabsat, iti mandate ti Apo ti church. That as pastor, iso iti programa tayo. Upat, saturation. Go, kunana, di ba? Urehan kam nakapanta Australia, kat adakay mo't ditang nga kakabsat. Number 2, salvation. Digiti gagayim yo, kabagyan yo, masapol nga yasidag ta ida ti Apo. Number 3, bautisaran yo, no na save. Inayon tay idan ti church. Number 4, education. Ituloy tay ida nga adalan. Ken sursurwan kadagiti sasao ti Apo. So kung natay siguro, Pastor, napintas deta nga programa, I believe in that. Do you believe in this? Amen. Kasi ure, kanayon nga may kaskasaba, no hamo nga patsyon deto, yakat hamo talaga nga suportaran. So do you believe on this? Patsyon tayo mo't lang, deto nga pamilin ti Apo. Let's be, all of us should be on this together. Dinggan nyo kakabsat. If there were no faithful Christians and churches, no awang kuma, kasi deti church ti Apo 2,000 years nanipod, idi imay ni Kristo diti rabaw ti daga Dinggan nyo Look, if there were no faithful Christians or churches who fulfilled Christ's mandate. Ano di mandate na? Detoy, ingkeg soul winning. Bautisaran nyo ida, adalan nyo ida, sursurwan nyo. No awang kuma, dagiti faithful nga churches nga nangararamid iti dayta kakabsat, for the last 2,000 years, none of us would be here today. Gusto mo no saan? Example lang ng kakabsat, diti Pilipinas, kasano nga datayo, kat naamamu tayo ni Kristo nga Savior. Kasi look ti Pilipinas, iti history, Magellan, ano tayo, taon na tatayin in March 16, 15, 21, kay Magellan, kunana, di ba? Dede kanta. Kat nagsaadan na ni Magellan in Mactan, Lapu-Lapu. Di ba? Mactan Island. Okay. Kakabsat, baka detan tumot kantat, mabati ka, da kayo tumalpas to, igimo nga. Ni Aratnagan na DJ nga kantan. Anyway, so, imay ditoy. Now, listen, prior, kasi di may ni Magellan inintroduce na iti may sanga pamati, of which, isudetan kakabsat tin nakabaybayag nga pamati no relihiyon di pagsasaritaan ditoy Pilipinas. Maliwanag. Ngem sakbay dayta nga pamati nga imay inintroduce ti Magellan ken dagiti Espanyol nga isuda kakabsat kinontra de Jose Rizal. Okay, amuyo lang ta di jayan. Sakbay deta, dagiti Pilipino kakabsat ket pagano. Ano ka na sa unti pagano? Agruk-ruk bab iti nature. Diyos na ti init, Diyos na ti kayo, Diyos na ti kalding, Diyos na adut, Diyos amen. Pagan, many gods. Aya, iso kaging gana itatagat, di kayo makita aya. Ti tao kat adapela na batbati nga ni Apo init kunana. Apo init kunana. Ni Apo bulan. No siya kat Apo pastor. Di ba? Apo pastor kunada kanyak. Apo baka. Apo nuang. Apo amin. Idi imayon ni Magellan inintroduce na dayto nga pamati. Okay? Kat na itugkel kakabsat ti espada, iso nga ti tao, agrukbaban iti dayjay cross. So that is for many, many years. Dayta kat addan ti dara, digiti nagkauna, nga apo tayo. 3 or 4, maybe 6 generations back. Okay. Tatta kakabsat, 100 years ago, almost more than 100 years ago,
the American missionaries, imay diti Pilipinas, first set di gijay. The second set, idi imay ni Douglas MacArthur. Anak ko na ni Douglas MacArthur, idi Panawan at Pilipinas. Anak ko na na? Ha? Oh, balay ba ko na na? I shall return. Anat Ilocanot, I shall return. Balay ba? Amuit, balay ba? Handaan mo. Okay, agsubliak ko na na. Oh, look, idinapan US, nagsublit ta US ni MacArthur. Anat inaramid na, dita Harvard University, nga itata, kat very secular. Harvard University was then a training ground for ministers. Detat history ti Harvard University. Training ground dagiti ministers. Even today, there is a theological course in Harvard. Okay? Those people came and some others came to the Philippines alongside Douglas MacArthur and introduced the gospel to the Filipinos. Missionaries, kat digito'y kakabsat, in deny that bagbagida, in deny that digiti ambisyon da, surutan da lang deti mandate of the Lord Jesus Christ. So imay dati Pilipinas, gapo deti Matthew 28:19-20, ing kayo kunana, imay dadtoy. Ano't impan dadtoy? Ti Ebanghelyo ti Apo. Kat digiti na isalakan na bautisaran, day tamutan nga napaspasamak ti persecution. Kala diti bakaran. Kakabsat kat amang pay deta nga nabayagan na pamati. Kat idi may kasaba. Deti Ebanghelyo, Pastor John nagpre-preach ditoy. Mapanyenta high school. Akat adada digitay ana mang persecute. Oh, adada members tay diti actually nga na save campus ministry ni Pastor John dita BNCHS. Adada sino da kadagay na save ta BNCHS. Uno nagamit digita nga ministry. You see? Oh, so tatagakabsat, datayo mutan, anat inaramid tayo mat. We are now at church. We continue the mandate. Ipatuloy tayo. Intayo met. So itagakabsat, ti New West organized nga outreach tayo, iso deta Australia. There is an Australia mission today because of this mandate of the Lord Jesus Christ. Nga, da kayo na isalakan, mabautisaran, may isang tumutagagimungan, kat ag-multiply kayo because that's the mandate of Jesus Christ. So that tayo nga members, marukod, evaluate ti Apo, the faithfulness tayo, and how we participate on this mandate of Jesus Christ. By your prayers, by your referral. Amum ti kapintasan itati business kat referral. We introduce our ministry and message to our loved ones, our friends, and immediate networks. Digital marketing is now the most ideal and creative way. So nga usaran tayo, digito'y cellphone tayo, digito'y Facebook account tayo, i-share tayo. Oh, kita nyo, dete devotion tayo bigat, kat impang ko tayo link, kat praise God, ado kadakay. Sino kadakay tinang i-share? Sapay ko mata makita, digitay friends yu, DJ kat no in-click the DJ link, amok nga dadangag buy-buya itatagakabsat. Oh, by our cheerful giving. So, basically, deti mandate of the Lord Jesus Christ. Kat they jay. Oh, di imay, digiti Amerikano, ti Pilipinas. So nga, praise God. Taadada, faithful Christians, faithful to the mandate. Sinurot da, imay dat Pilipinas. Kalata Cebu. Amoy, di may sa kadakla na church ta Cebu. Sino ka dagay dita ka Cebu? Awan? Oh, awan taga Cebu, taga Cebu lang. Okay, taga Cebu. Bible Baptist Church of Katipunan, Cebu. Ti Pastor Ijay kat ni Pastor Di Salva. Doktor deta, medicine. Ngam in give up na di profession na, ta isot nagpastor ka day church. Ngam ti missionary nga nangirugi deta Bible Baptist Church Katipunan, Cebu ni Bob Hughes. Ni Bob Hughes kakabsat, soldado nga imay ti Pilipinas. He was a soldier. Na-save dito'y kakabsat. Ijay barracks da, at dadama pa nagkaskasaba, na-save. So idinamamuna ni Kristo, na-realize na nga tibiyag na, he is not only a soldier, but a soldier of Jesus Christ. Idi agsublit Amerika kakabsat, nagtraining, kat nagsublit ti Pilipinas, in Karina,
I will come back to the Philippines and start a work of God. So nagsubli ti Pilipinas, nang rugi ti trabaho ti Apo, dita BBC Katipunan Cebu. Today, the BBC Katipunan Cebu, idisakbay iti pandemya kan lockdown, would average 8 to 10,000 in attendance every Sunday. Oh. So amin, digiti Baptist, dito Pilipinas, all Baptist groups, no i-trace back mo, tinaggapuan na missionaries ti Amerika nga nang surot kadeta mandate iti Apo. They were faithful. They brought their families here, their children. Narigat pelang idi kakabsat. But they have to obey because they jay iti require ti Apo. Datayumot ka HBBC, uray kasto nga pandemic, we can still share the gospel. We can still win our loved ones. Di ba? Di ba kakabsat, no damagaking ka, talang personal mo, hanlang nga ti Apo number one, sika, di ka maragsakan nga ti loved ones mo maya sa ti Apo? Oh. Di kay maragsakan, no kas pagrigan, di pa na kaya si digti loved ones mo, through them, may start tumot ti outreach ijay. May start tumot ti Bible study, agat hana imposible di kita nga banag. Idi kalman, ada nag-message kanyak, taga-tugi garaw. Nabayagan nga save kakabsat, kat kunana pastor, awang mutten iti church nga pag-atendarak. Adala amom nga church ti tugi garaw, kunana, diyan ka mo nagbuy-buya ita. Oh, baptist, agsapsapul ti baptist sa pagkatendaran ng tugigaraw. Oh, Pastor Dennis, ipag-frame. Baka maka-start tayo ti trabaho ti Apo ta tugigaraw. No adda taga tugigaraw nga kakabagyan nyo kakabsat, ikararag yon. Masapol nga ma-witnessan da, ma-reach out da, maseran ti gospel. Kat no addan tugimong sadyay, agpatakder tayo tumo, ti dakkel man na nakapilya, ijay tugigaraw. Hosanna Bible Baptist Church. Anadakas di kita, napinta sa panggap. Amen? Maude, last, ala umaldawang kakabsat, mabising kayon, amen. Ha? Okay kay pelang, ditasom, okay, amen. So, nakita yun ha, talo di jayan, nga pangrukudan, pang-evaluatean tayo, di bagbagi tayo. Number 4, detoy, let us evaluate ourselves. On this aspect, am I a cheerful giver? Am I a cheerful giver? Saan laang nga giver? Cheerful. Cheerful. Adati doa nga klase ti giver. Cheerful kan tearful. Oh, di tearful, makasangit kakabsat ta, masayangan. Di cheerful, nakaisem, maragsakan. Okay? So ti Apo evaluated na. Kitan tayo kakabsat. That is 2 Corinthians 9:7. For every man, according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. O, amutay detan. 2 Corinthians 8:7-14. Apay pastor nga, deti cheerful giving, kat isot may isa nga pang evaluatean ti Apo. Kitan tayo. Verse 7, therefore, as ye abound in everything, see that ye abound in this grace also, kunana, iso de giving day jay. Verse 9, okay? Oh, for ye know the grace of our Lord Jesus Christ. Inpakita ti Apo, verse 10. And herein I give my advice. I give my advice, for this is expedient for you, who have begun before, not only to do, but also to be forward. A year ago, 11. Now therefore, perform the doing, aramidin nyo, that there is a readiness to will. There may be performance also. Halaan nga, naragsak tayo nga makakita ti work of God. No di kat naragsak tayo, dapasad tayo jay. Verse 11. Oh, verse 12. Verse 12. For if there be first a willing mind, it is accepted according to that a man hath, and not according to that he hath not. Hanamot dawatan ti Apo, di awangkang ka. No di kat di addagang ka. Isumot la paggapuan na. Oh, for I mean not that other men be is any burden. Mayat nga rod kakabsat nga, dagiti da duma kakaasi nga makipasat. Da tayo kakabsat kat addaan kat di tayo makipasat. Madi ko na ti Apo. You see that? 14. But by inequality, agpapada tayo nga makipasat. Deti word nga equality, han nga agpapada nga amount ti ited. Ngam agpapada nga mangted based ijay capacity tayo. Example, ti 10% ti 1,100. Ti 10% ti 10,000, 1,000.
So the 10,000 na, ti expect ti Apo, 1,000 ti itod na. The 1,000 na ti expect ti Apo, 100 ti itod na. Handa agpada ti value, ngam ti imatang ti Apo, agpada nga faithful. At ay naramid da di 10% eh. Faithfulness is not based on the amount. It is based on your obedience to the tithes, 10%. By equality. O anak ko na nadjay. But by an equality. Okay? So, why does God, let me close with this. Nakapimpintas dito eh. Why does God want us to be faithful in giving to the work of God? Kasi, Pastor, apay nga nga kaya ti Apo nga mang tudak ti ministry. Mabaling agsarsarita kay nga agasawa, apay itad ta tithes. Apay mang tudta para di building project. Apay nga mang tudta para ti ministry. Ibatik lang kada kayo deti upat. Okay? Dita Facebook, si bibiyag kayo pay kakabsat. Agamen kayo mo't dita. Amen. Ha? Okay. Agamen kayo. Now, umuna kakabsat, nga principle, pay it forward principle. Anat pay it forward principle? Ti pay it forward, ti Apo, nagaramidan na tayo tinaimbag, insalakan na tayo, kas pagyamang keng kuana, gesture, panangipakita, gesture, nga panangapresyar tayo, iti inaramid ti Diyos, iso nga, we do good, we share, we give, hamang nga keng kuana, but we do it for His ministry. Pay it forward, that is what it means. Iso nga, no awan pagyamanam ti Apo, awan rason mo nga mangten. Ngem no da pagyamanam ti Apo, dakkel dayta nga rason na mangten. What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? May kadwa kakabsat, why God wants us to be faithful in giving to the ministry? Value principle. Ano dito value principle? We value the work of God. So, napatag kada tayo ti trabaho ti Apo. So, no napatag ti trabaho ti Apo, kaya ti Apo, faithful tayo nga rod, nga mang suporta ti trabaho ti Apo because it is valuable. The souls of men and the next generation. Amuyo ka di kakabsat, this ministry, the Hosanna Bible Baptist Ministry, is possible because generous believers value this ministry. Kala ko madeta building project ti Claveria. Why is that possible now? Before, at da digiti agkuna, patsimot no makagatang datlote, digita kuna, da kakabsat. Ngam ita, bigla at dalote na pandanagdalos, maklahaat digiti tao nga nagkuna nga, patsimot no makagatang lote digita. Why is it possible now? Because at dada faithful brethren iti giving, nga nakakita ti patag dayjay nga ministry, ket ana, into da kakabsat, dayjay blessing da para ka dayjay nga building project. So the ministry is possible because generous believers value. God wants us to be faithful in the area of giving because of the value of the ministry. You realize that? O itatan, nakapatak ada iti lote. Okay, kunada manan. Awa, hat na baka patak der kapilya di dapat sa pangalan da kuma. O di, amom ti tao nga kritik kakabsat kata nagpatpating ti chismis na. At dalat ta may chismis na. Kung nadagat, awa, pangalanda ko mamut pagpatakder da. Nakangin na ti kwa ita, crisis ita, pandemic ita. Ita kakabsat, anat makitam. Aglabas dagiti tao. Dagiti kapitan, principal, dumagas dapay. Kung nada, nagdakkel ti kapilya yung pastor. Kung nada kang pastor Dennis. Mamanghada kakabsat. So why is this possible? Because there are faithful brethren nga makita da kakabsat jay value dayta nga ministry. And so they are willing to deny themselves. Mabaling adda kumamot pangigatangan da, adda pangiinbesan da, but because they value the ministry, they consider themselves nga channel of blessings ket kunada Apo, alahanak ba't nga agrigrigat nga kastaunay, kat digiti nga blessing ipaay ko. So pastor, we ikamit, kat aging gana ita. Imagine, deti latest ne, taga Las Vegas. I've never met this brother. I've never talked to this brother. Gayam lang, friend lang, iti may nga kabsat tayo dito Australia, kat kunana, pastor, okay ba nga tayo friend ko, mangtid ka no para di Church Claveria. Can you imagine that? And the amount, man,
It's not hanggang nalalaka. That guy gave $500. To God be the glory. That's about $500, kakabsat, para ka DJ building project. You see, dito nga kabsat, nakita na di value. The online ministry, let's go to the online ministry. Hindi nyo ba alam kung gaano kahalaga itong online ministry natin? Next Sunday, agpa-testimonyo akto, makita yung to kakabsat. Dagiti kakabsat nga buy-buya abroad, how they are being blessed. This online ministry is actually helping, comforting, ministering, and strengthening folks around the world. Every service. Nay, hana bumabat 260, dito yung Facebook tayo. Deta Zoom, hana bumabat 70. Tutok na tutok ang mga kaibigan. Tutok na tutok sila sa ating preaching, mga kapatid. And this is made possible because there are cheerful givers who value this ministry. Kunada, trabaho ti Apo deto. Ado nga kararwa ti ma-reach out na deto. Ado nga tattao ti maisalakan. Ado nga tattao, iti mayasideg iti Apo. Patinto kakabagyak, pati friends ko. So because they saw the value, they were willing to invest for something that has an eternal value, kakabsat. So dito trabaho iti Apo. Agpatinggatay pela ijay. Praise the Lord. So the Lord measures our faithfulness. Recently, adagasawa, kunada pastor, we are sending our tithes. Kandeti commitment may para ta building project, bakara. Imagine, kitkitan tayo, dito sitwasyon, a year or two from now, with the situation, baka hantay sigod nga makapatak derpe kapilya. Ikararag tayo lang ti right timing. But praise God.